Sitsito koto sereno minani yotte. Amen. Su Jesus Kristo no megumi kamino ai sereno manjiwari ya minasang to tomoni. Mata anata to tomoni. Minasang se narusagi yo okuna omai ni. Watas tatsi no tsumi yo mitome yurusi yo negaimasu yo. Zen no no kamito. Kyodai simai no minasang ni kokuaku simasu. Watashi wa omoi, kotoba, okonai, okotari niyotte, tabitabi tsumi o okasimashita. Seibu Maria, subete no tenshi to seijin, soste kyoudai simai no minasan, tsumi bukai watashi no tameni, kami ni inotte kudasai. Zen no no kami, itsukushimi fukai chichi ga, watashi tachi no tsumi o yurushi, eien no inochi ni michibite kudasai masu youni. Amen. Inorimasio. Subeteo teraste kudasaru kamio. Anatawa kurayami ni samayo hito tachi ga. Makoto no michi ni tachi kaeru yoni. Shinri no hikariyo kagayakasete kudasaimasu. Senri o uketa subete no hito ga. Shinkou ni hansuru koto sirizoke. Kristo ni stagatte ikiru koto ga dekimasu yoni. シュー・キリストは生きて治めておられます。いよいよとこしえに。アーメン。使徒パウロのガラテヤの教会への手紙。皆さん、聖書はすべてのものを罪の支配下に閉じ込めたのです。それは神の約束がイエス・キリストへの信仰によって信じる人々に与えられるようになるためでした。信仰が現れる前には私たちは律法のもとで監視され、この信仰が掲示されるようになるまで閉じ込められていました。こうして律法は私たちをキリストのもとへ導く養育係となったのです。私たちが信仰によって義とされるためです。しかし、信仰が現れたので、もはや私たちはこのような養育係のもとにはいません。あなた方は皆信仰によりキリストイエスに結ばれて神の子なのです。洗礼を受けてキリストに結ばれたあなた方は皆キリストを着ているからです。そこではもはやユダヤ人もギリシア人もなく、奴隷も自由な身分の者もなく、男も女もありません。あなた方は皆、キリストイエスにおいて、一つだからです。あなた方は、もしキリストのものだとするなら、鳥もなお指す、アブラハムの子孫であり、約束によるよる相続人です。神の御言葉。心を尽くして神をたたえ、
Subete no megumi yo, kokoro ni tome yo wo. Kami ni kansha shite sono na o tatae yo. Shokoku no tami ni kami no wasa o tsuge shirase yo. Sanmi no uta wo kami ni utai. Sono subete no fusigi na wasa wo katare. Kokoro wo tsukusete kami o tatae. Subete no megumi yo, kokoro ni tome yo wo. Kami yo sagasi motomeru mono yo kokoro kara yorokobe. Kami ni sono chikara o motome, itsumo sono kao o shitai motome yo. Kami ga okonawareta fusigi na wasa wo omoi yokose. Sukui no shirushi to sabaki no kotoba wo. Kokoro wo tsukusite kami o tatae. Subete no megumi o kokoro ni tome yo wo. Alleluia, alleluia. Kami no kotoba o kiki, kore o mamoru hito wa saiwai. Alleluia, alleluia. Shi wa minasan to tomo ni, mata anata to tomo ni. Luka ni yoru pukuin, suni eiko. Sono toki Yesu ga kore ra no koto o hanashite orareru to, aru onna ga gunshyu no naka kara koe takaraka ni itta. Nanto saiwai na koto deshou, anata o yadoshita tai, anata ga sutta chibusa wa. Shikashi Yesu wa iwareta. むしろ、幸いなのは、神の言葉を聞き、それを守る人である。主の御言葉、キリストに賛美。キリスト教は、人との関係、すなわち共同体は、強く感じられていることは、このイエス様のおっしゃったように、この幸いのは、その家族の中で親子の関係、お母さんと子供ではなくて、幸いなのはむしろ神の言葉を聞き守る人、またその御言葉を聞くだけではなくて、その実行する人は幸いであるという別の箇所もイエス様が教えていました。私たちはキリスト者として、今日一日マリア様取り付けによって、このマリア様のように、神様の言葉を聞いて、守って、すべては心の中で収めて、私たちの原動力を生かすことがありますように、このミサを一緒に、マリア様の御心とイエス様の御心を取り付けによって一緒に捧げますよ。アーメン。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるブドウ酒はあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの救いの杯となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。
皆さんともに捧げるこの生贄を、全能の父である神が受け入れてくださるよう祈りますよ。神の栄光と賛美のため、また私たちと全教会のためにあなたの手を通してお捧げする生贄を神が受け入れてくださいますように。全能の神よ、ここに捧げる供え物によって私たちを清め新たにしてください。あなたの言葉に従っていき、御旨を行う者に約束された報いをいただくことができますように。主キリストは生きて治めておられます。いよいよとこしえに、アーメン。主は皆さんと共に、またあなたと共に、心込めて神を仰ぎ、賛美と感謝を捧げますよ。それは尊い大切な務めです。聖なる父、全の永遠の神、あなたの偉大な技をたたえ、いつも感謝を捧げます。あなたは唯一の誠の神。はじめもなく、終わりもなく、すべてを超えて光り輝く方。あふれる愛、命の泉、万物の作り主。作られたものは祝福され、光を受けて喜びに満たされます。数知れない天使は昼も夜もあなたに仕え、栄光を仰ぎ見て絶え間なく褒めたたえます。私たちはこれに声を合わせ、すべての作られたものも共にあなたをたたえて歌います。誠に聖なる神、すべての聖聖の源である父よ。今、聖霊を注ぎ、この供え物としてください。私たちのために、主イエスクリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前に、パンを取り、感謝を捧げ、裂いて、弟子に与えて、仰せになりました。みんなこれを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される、私の体である。食事の後に同じように杯を取り、感謝を捧げ弟子に与えて、仰せになりました。みんなこれを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて、罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主よ、あなたの死を告げ知らせ、復活を褒めたたえます。再び来られる時まで。聖なる父よ、私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、御前であなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。
Cristo no onkara daton sini tomo ni atsukaru watashi tachi ga seire ni yotte hitotsu ni musubare masu youni. Sekai ni hirogaru anata no kyokai o omoi okosu. Kyoko, Francisco, watashi tachi no suki o tomasaku inasu Maeda Mangyoto, Busasuki o Paolo Sakae Toshihiro, subete no hosisi ya to tomo ni anata no tami o makoto no ai de満たしてください。また、復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹と、あなたの慈しみのうちに、亡くなったすべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。今ここに集う私たちを憐れみ、神の母乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人とともに永遠の命に預からせてください。御子イエスキリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによってキリストとともにキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父であるあなたにすべての誉れと栄光は悠々に至るまで。アーメン。主の教えを守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えますよ。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を、今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、世界に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられて、罪から解放され、すべての困難に打ち勝つことができますように、私たちの希望を救い主イエスキリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は永遠にあなたのもの。主イエスキリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和を残す。私の平和をあなた方に与える。主よ、私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。あなたは誠の命、すべてを導かれる神、よいよとこしえに。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、またあなたと共に、互いに平和の挨拶を交わしますよ。主の平和。世の罪を取り除く神の子羊、神の子羊の食卓に招かれた人は幸い。主よ、私はあなたをお迎えするにふさわしいものではありません。お言葉をいただくだけで救われます。Thank you.
祈りますよ。慈しみ深い父よ、御言葉と命のパンで養われた私たちよ、強めてください。お一人この豊かな賜物で満たされ、いつもその命に生きることができますように。主キリストは生きて治めておられます。いよいよとこしえに。アーメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、子体内の御子イエスも祝福されています。神の母、聖マリア、私たち罪人のために、今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。皆さん一人一人、このミサに共に祈ってくださって、心よりありがとうございます。主は皆さんと共に、またあなたと共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。アーメン。感謝の作業終わります。行きますよ、主の日はのうちに。神に感謝。